Gishave Ganta Devi Chote Pale, a ye Ujave or home Pevete, Shuchi Chimuveta, Raka Chevi Chomama, Jochevio, Yohube Asha de Kale, Yohube Ogao Sha de Pata, Pumala to you. Oha de Chishema Nima Ha Jave, Yohopa, Yapa Eda Vi. They Shamula Likanave de Chico, Canete de Chishe. Kana vete chis, kana shachi on de la shachinga haga. Sholule is a la chochi ve jomo olong tega pevio. Yaka yole gisha ve tokota, mana yuve pato, gisha yota chiba pile, onuve tegata goa pivio. David meve yapa etega jovio. Yole tenilele opave yo de pata, niha sha chevio. Davile Rishata yo ye jave o colo, highway o jede pata, yo mako. Denita laja shilo de ke lale, yo ve yo e de keta, chi cheta, yo le laja shilo ove kono ga kaile, tipe shivio. Kitile yo e ove de keto asha ga pongvio. Learn le Davile Rishata chimutu, kamuko butla shepa pele, ngahu opong hi yu kujomavio. Chitabato Rishale Yota Luyule, Sholu Ota, Jomo de Zervio. Oha de Chioma Davile Goria, de Shamilali, Canave de Chis, Canete de Lenachi on Kaga. Isela Chole, Piriti Chohu, Magati, Boda Chevi or Yam Pevio. Piriti chole oga ujave goria te mevi chotiga chovio. Yole oka mujave cho pele. Dinita isera maya jeta kulo. Goria okobu chwe de gule. Nohu ota chunya vichotiga ta jale ngata jati pela. Yo ngahu ta ti pega ko. Ngahu hale haka nohu vi ochitila tuyo. Yaka nga nohu ta gako. No hunga vi ochi gati to you. Te ovio, isela chote pale, o ko ovita gakata, ko javio, yaka yapa eda vi ove. Rishata Mashivi Piliti Cho Chi Ashuli, Rishavi Mayata Masho Maja Matecho. Davile mapon longoria ta mako, olongo o te ona risha yota gala to you te yo yongvio. Kitile Davile Homa ta yele Goria ve okushita bo pele by shivio. Uta Davi Rukare Goria Putave Atota Yule Yove okuta to chivio. Ove kono isela chote pato Nima oga ko jolale Piriti chota ma bo gavio.